สวัสดีบ่าวๆสุขสบายเด้ថ្ងៃនេះបងប្អូនជួបជាមួយនឹងលោកគ្រូផ្នែកភាសាខ្មែរថ្នាក់ទី4មេរៀនទី2បាទយើងតពីមេរៀនទី2នេះដដែលណាបងប្អូនថ្ងៃនេះយើងសិក្សាអំពីសមាគមវាយចនៈភ័ណ្ឌបាទយើងអានថាវាយចនៈភ័ណ្ឌបាទចូអានអត្ថបទរួចឆ្លើយនិងសំណួរខាងក្រោមបាទ ឥឡូវយើងមកអានអត្ថបទនេះជាមួយនឹងលោកគ្រូទាំងអស់គ្នាណាប្រជាពលរដ្ឋនៅភូមិខ្ញុំភាគច្រើនប្រកបរបរត្បាញហូលផាមួងនិងក្រមាបច្ចុប្បន្ននេះពួកគាត់បានចងក្រងជាសមាគមមួយឈ្មោះថាសមាគមវាយចនៈភ័ណ្ឌដើម្បីមានឱកាសជួយគ្នាទៅវិញទៅមក ទទួលបានការអភិវឌ្ឍដូចគ្នានិងការពៀផលប្រយោជន៍រួមរបស់សមាគមពួកគេបានធ្វើការជ្រើសរើសប្រធានម្នាក់និងអនុប្រធានសមាគមម្នាក់ដោយធ្វើការបោះឆ្នោតសមាគមតែងអនុវត្តតាមសំណូមពររបស់សមាជិក នឹងបានខ្នះខ្នែងរកទីផ្សារនៅក្នុងនិងក្រៅប្រទេសដើម្បីងាយស្រួលក្នុងការលក់ផលិតផលគ្រប់ប្រភេទនិងទទួលបានតម្លៃខ្ពស់ម្យ៉ាងទៀតសមាគមបានបណ្ដុះបណ្ដាលសមាជិកដោយបង្រៀនត្បាញការសូត្រ ថែទាំដង្កូវនាងលឲ្យចេះគ្រប់គ្នាលើសពីនេះសមាគមតែងតែប្រជុំផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មានសំខាន់ដល់សមាជិកដូចជាការអប់រំសុខភាពគ្រោះមហន្តរាយបច្ចេកទេសដាំដុះ នឹងការបោះឆ្នោតជាងនេះទៀតសមាគមបានស្វែងរកថវិកាដើម្បីយកមកជួយសមាជិកឲ្យបានរីកចម្រើននិងចេញមុខដោះស្រាយការលំបាករបស់សមាជិកជានិច្ចការចងក្រងជាសមាគមគឺជាគំនិតដ៏ជឿនលឿនមួយដែលប្រជាជន យើងគប្បីរួបរួមគ្នាបង្កើតនៅតាមតំបន់នានាដែលខ្លួនរស់នៅបាទឥឡូវយើងចូលមកដល់សំណួរណាសំណួរទី1តើប្រជាជនបានបង្កើតសមាគមអ្វីសំណួរទី2តើគេជ្រើសរើសតំណាងសមាគមដូចម្តេចបាទសំណួរទី3 តើគេបង្កើតសមាគមដើម្បីអ្វីបានអញ្ចឹងសូមបងប្អូនចូលរួមឆ្លើយនៅសំណួរទាំងបីនេះឲ្យបានត្រឹមត្រូវបាទឥឡូវយើងមកមើលចម្លើយតែម្ដងណាបងប្អូនបាទអញ្ចឹងទី1សំណួរគេសួរថាតើប្រជាជនបានបង្កើតសមាគមអ្វីបាទអញ្ចឹងចម្លើយណាចម្លើយសំណួរទី1 ប្រជាជនបាននាំគ្នាបង្កើតសមាគមមួយឈ្មោះថាសមាគមវាយចនៈភ័ណ្ឌបាទទី2ណាគេសួរថាតើគេជ្រើសរើសតំណាងសមាគមដូចម្តេចបាទចម្លើយចម្លើយសំណួរទី2ពួកគេជ្រើសរើសតំណាងសមាគមដោយធ្វើការបោះឆ្នោត បាទបាទសំណួរទី3គេសួរថាតើគេបង្កើតសមាគមដើម្បីអ្វីចម្លើយបាទអញ្ចឹងចម្លើយសំណួរទី3គេបង្កើតសមាគមនេះដើម្បីមានឱកាសចេះជួយគ្នាមានការអភិវឌ្ឍដូចគ្នាការពារផលប្រយោជន៍រួមដើម្បីរកទីផ្សារក្នុងស្រុកនិងក្រៅស្រុក សម្រាប់លក់ផលិតផលរបស់ពួកគេមិនត្រឹមតែប៉ុណ្ណឹង
Samakum có ban chui bẩn đỏ bẩn đá sắp xài nâng ốc rũm đòl bỏ chi chân phòng đài bà bạc lùm hạt chô an là bạc làng vĩnh rút sáng bạc rì bọt bằng chạc bạc bịa rư khlìa đài chui áo dôl nây nây bịa ạ à xó đật nông là bạc khẳng kòm bà tìm mùi nữa xa ma cúm bán bẩn đốt bẩn đá xa ma chất đói bằng riêng tập anh ca sâu thay toàn bằng cơ niên lạ tí bì xa ma cúm tay bỏ chùm sọc xài bỏ rộng miền xong khăn xong khăn đó xa ma chất đô chìa ca ọp rốm sô khạp hiệp cửa mà hôn tà rái ca bỏ chân áo chìa đàm bà chân lùm hành đi kì ai bốn bốn an là bà làng về nhờ rùi hái xôm ai bốn bốn xong bà rì bọt bằng chạc bà phía rì khía đáy chui ao dôl này này phía ạ sốt đất nông là bà hàng cọm này ná bà ấy là dương một mưu chồng lao ná bốn bốn bà chân chồng lao ná bà phía rì khía đáy chui bốn dôl này rò bọ phía ạ sốt đất miền bà mùi ná bà là bà tìm mùi nát đói bằng riêng tập án cà sâu thay tóm đồng cờ niềng lạ bà chấm lao tì pi nát bốn bốn bà tì pi xà ma cung tay bỏ chung sọp xài đô chìa ca ọp rùm sô khạp hiệp cửa mà hôn tà rai ca bọc nào chìa đàm bà bà chôn một đo sầm nê ná bà có chô bòm pinh là bác khang kraum đòi cùng nứt toal khluôn ỏi bàn trâm trâu bà chân tìm mùi dương trâu ruom khnia sầm ạt cho chọch nơi khnông sà ma cùm dương tí pì sà ma cùm miên sần đập thnọp cho chọch lúc tra tay pro chia chôn chế cổ rộm cho chọch tí bầy cả sẽ có nóm khỉa đam đỏ tàm cho chạch tùm nợp tuy buồn mê đắc nóm xa ma cúm trâu cho chạch chom púa xa ma chật tuy pram nơi phùm dương cho chạch bỏ bón thị rìa sát khuất khuẩy bà chân sông bốn bốn bòm pinh lập bà kháng kram ní đòi cùm nít toal khuôn rồi bỏ bốn bốn ná ai bàn trâm trâu ấy là dương một mươi chấm lao nhá, bốn bốn, bạn chấm lao ấy, sầm nề nhá, bốn bốn, bạn chẳng tìm mùi, bà phía đại dương trời bồng bến cứ phía tì thề, bà dương trời ruộng khnì sầm át tì thề nơi khnông sạ mà cúng dương, bạn tì pì phía đại dương trời ban dương một bồng bến cứ miền phía là ó cho bạn, bà xã hạ cung miên sân đập thnop lõ lúc tra tay pro chia chun chế cổ rút cho bạp bà tí bầy phía đại dương ban dọc một bóng pính cứ phía vị thị xã bà cả sẽ có nóm khí đam đau tám vị thị xã tùm nơm bà tí buồn phía đại dương ban bóng pính cứ phía cổ rút sân bà mê đắc nóm xã hạ cung trâu cổ rút sân chom pua sa ma chật bà tì pram phía đại dương ban bẩm pinh cứ phía miền nơi phum dương miền pro poan thi ria sa khoát khoai bà ọ côn tôn phôn bà chom nói kho ná chô tay là bà đào y pra côn ả niềm ni muối khang kraum ao y bàn trăm trâu bà chân sông phôn phôn tay là bà khang krom ní đòi dương pra piết côn ảnh niềm ni mùi ní ở bàn trăm trời ná bốn bốn bà ấy là dương mong mưa chồng lao ná bà là bà tìm mùi đại dương trời dọc piết côn ảnh niềm rò hạ mọc tay ná bà u xòm chia mẩn nú rò hạ rò huôn ná bà là bà tìm mùi dương dọc piết côn ảnh niềm thay thân ô mọc tay nơi khăn ông xà mà cùng dương sọc tay chia mẩn nú lại thân ô
là ba tì bay dương dọc biển con là niếm thông dọc mặt tái xa ma cung miên tì thịa thông tủ lìa là ba tì buồn á dương dọc biển con là niếm khu mặt tái nông nụ có miên đam chơ khu đài bà ô con bốn bốn bàn chân thường anh đi phía xa khám ai thân ạ tì buồn mê riêng tì bí bà dương tó dương sắc xàm bí xà mà cúm viên trần nạc phóán xô mình chọc trầm ní ná bọn bọn xôn bọn bọn xàm rạ chó chúc chú mùi nâng lục rù nâng mê riêng bọn tốp tiết bạc xôn cùng click chui subscribe like share mẹ mùi phong ná bọn bọn ọ côn tràn xôn chun bơ xàm nàng lọ cụp cụm cụ xà xôn chùm riêng lìa.